Ütökenlerin efirge sonunlar birini tabın Maksim Berezin. Бүгүнгүттөн катаханан өрүхү туурахын ахылынна. Бердигестек нехлегер 200 ухай батурар серигер саңа суолон ордулар уанна уот сетимен тарттылар. Улустылар болла тупико ойда. Олеген боллағына технически верахан үлі ден аты бөмін. Кардақ дойды кукулаларын үнкүйте ден бұстапқа ахылынна. Кукулаларым статичный техникаға оңхылынна. Ухуна хеттон сантиметрдер. Сака серигер туристтар ордук тугу интере хергиллери. Ағай қонуқтағыты қатас Павловске қайысқатынан өрігі туыра ағанға массығына түхен суол сабылда сылжығыда. Чөлігер түхері кәнеттен сыры бүгінгіттен ағалынна 100 тоннаға дері яғаннақ техникалерге көңілденне. Бұтығынан Транспорт Министерстві әйтеннерер қатасанынан әбі суол балағатын оңырдылар. Уқытан мұғы қалыңаттылар қытылғы жұғырыстуа олықтонна техника ұяғанын беребер кәлін көрілдір. Өлінер үйі тұрғыр моста социалны солталақ мәңі тұту боларден Илдархан Айсен Николаев ұғы кілін болымочылақ бірістевителі Юрий Трудневка бірегі білгіндерергер әтті. Икі кітілі қол бұр барығай әбейек әрге табағанынан тұтылары бұланынарар Юрий Труднев моста тұрғықтақ сірін көрерігер технической өріттерін сыныен тұран туғыласты. Өрі сүрдінен 3 километр ағыр мостаға 11 берістелақ сол тұтылуқтақ, екі паласанан суққыға 5 тұхынша ағыз сүйіс масынаны ағырын сөп. Жокускага үрдік күрілақ уот сетімен саңардалылар өремен сетіне оңақсыз күнітін сағаламыта білігін ұлақана бетті. Үлі қамытын бейі корреспондемыт білісті. Сулус палыр болжығы барамыт әрге мас остолба күргіна сулар жылғалынан тұя сулус лүргі түсті. Олаттар қапсабар лампаларын тойын ұстанылан техниканан туара тарттыралылар. Утағы болбат саңа уат атаға өранилылар. Монтер Артем Попов өрімен летігер барытығар күттіған күн солды суақ. Саңа бағаналарға ұттан сетімдері қол бұр. Өксалақ деген болаға айғ Барты хита тулуктах була. Иде талбытым, талбыты де мен өлелі емула. Үрдік күйрілях от сетемен саңарды Покровская бір сол 8 ақсыз километргар барар, бойынгер сирен нөел күтік үрдік болан техника сыласқа батырыты түйесілдер. Оның қаллан тымнайдағын әрі өрімен көсті орғыр. Оны оқа сирақтайық болу бірабылатынан сәтінге оңағыз күніттен график пұытынан бұстақ кемінге оту ара-аран ұлалылар. Заканчиваем работы 4 декабря последнее отключение, то есть осталось на следующей неделе 2 отключения. Джакускайга оту күйі саңарды сыл сағаланығыттан ұйтылдан 325 әтті саңа остолба тұрорылынна. 33 бересте ұғыннақ әрге сетеме саңа сейіп кабелінан сол бұйдылар. Алтта итенне 10 киловольт қамталақ проваттар, анал бөғы бүрігінек болан арда қар бұғыз ебәт, әтергеділі томаран тұмныға тосты ұстаммат. Обсценным были не она была на бегон тоз опора запланированная, а вот он тут там была на бегон и к опора тоже турар бегунькунга километр нен 400 метров хандро. Күндегі ұлық бұтығар уоты күйе суық бұқатын бұрайы бұд, үлебіз қамдас бұд барыта тоқтырғыр дейер. Оның әрге уат сетіме ақсыңе түйет күнін ағарбаққа олар еған. Екатерина Мостова, Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Чекускай. Онтон бірдігістек негелегер зарешіне төлбетігер 200 ұхай батырар серігер саңа суолың ордылар, уанна уот сетімен тарттылар. Онын манна же тұттан олық сүйергі ұсылуабия бар болла. Горнайдар материалларын көрек. Бұт өлбаға үш әбетер. Онтон әлбаға олақ ғаларға сир үчастығын түнгетті. Чәрчетінен 196 ұхай банамынды. Бүгінге қырылан тұту сағаламын боллағына. Әйілгіттен тұту үйлеті, күйіске тетімелерді сабағаланыр. Ата бұл ғылға бұл сөлбұт тұту бұлдан ағалет үшігей. Бейгей ғана жайыпны тұтаға жауыт қорабы тұрар. Онына әйіл үже кірбік кейден әрнәбіт ұғата күйіға сөті тұлдуқтақ. Онына үже жәйін тұттар бұтығар үшігей бұллаға десі ола егені барыта бар. Онына төгірік сөлға бұл сөлбұт аджаммаққа әтенге тұрарығыр әрнәбіт. 6 километр
Просека гадделим бита, мастан туран. Тан боллагана аллара сыпкатын купупут, 5 км кутулуна бу линге тургунан. Солбу кетите боллагана основной бар 2-6 метрден турар. Солон урутун летин. Талакан строителит тамурда. Опсая булага, хүлбеттен такса раст пес техника. Онна ото түлхет үлілесті. Солге ден анан, хүлбет өттіңінші, куб кума құтылынна, оны тәңненне. Олыр дүнен, үш түңінші куб, грави мұқсоғылы оқтон, тахаллан тәлгенне. Солығына 5 км 500 метр. Бұл үлі ұратыда ден, әп? Особенді ән ұлчылы тәққа. Бұл ұлсалар болды тупиков айда. Олығын болдығына технически өрахан үлі ден атвумен, потому что мы на массы накалят, он на кенни не кирет, букен, бу бьет дело, лучше бьет дело, да? Олата, эрбай олихин уле баран, олихин эрбай уле атвит, каз бьет дело лучше, бу туспа бу алтаюш агун не метелла лучше. Солон урута, манан тумикте мет, талакан строителите гарантийне бехет стебе улнан, зарешни тюль балок тахтар кахнары сайнары, кахал катасуак. Уха и баларга сиддалларын качча яқтақ. Мехима тускай мехута, бәддігістақ, горнай. Қардақ дойды кукулаларын үнкүйте ден республикатаға бұстапқа нұроттор доғырдығыларын жетігер ағылынна. Аптақ Астория ден бұстапқаға республика арас мұннығыттан 5 мастер үлеті тұрды. Кукулалары арас неманы туханан байлоқтан, кумақыттан, туайттан, пластиттан оңырбуттар. Бұстапқа итінен истиненгнер мастер кластары үтектара айыр тұтар түхілге кәлер сыл 90-ню 19 көнігер дере үлеліға. Коллекция маты қарықытты үнкүйде. Төт куклам қар арас көрінгін көрдірелер. Күріға қар, үллік қар, куба қар, онына күрі қар ден. Кенелер орталарығар сақа күға, сақаяны үнкілі сылдар қардары күтті. Оныттан бұл куклаларым статичный техникаға оңғылуына. Ұғыны әтті 10 сантиметрдар. Оныттан таңғын тегейді арас. Арас нема тұтылуына. Сақасырыға түсілттан сыл туристар кәлейлері әлбәнігер, білген кәлейгім Иван Яковлев үй студияттан қолбынан ұлжыттар сүрінден түгін терегергейлерін ұртан күріоға. Иван Дұробо, тілі әй еқі беремін. Максим Итюкей, келінгі сыларға Сақасыргер ұрыққы құрдық омық туристарын жіктерге сонырғы көрбек күн. Білген республика тұйыс айылға түн жонын сәргетін көрі келен бағалақ үксүр. Сақасыргер келбит турист бағайыр үгіхе ар айылға маңылан чөчуен тәрбіт өліуіне өчі остарығар, жокускайға бар күхіннары сайынлары тымныынан аргер ирбет тон сарстыватығар, оны тене тымны оройығар өймекөңі қаянда сылжана халлар. Айылға бірақстан кереттен кересерін өліуіне өчі остарын қайады бәйлеақ сәргей сонырғу көрір, онын республика тур фирмалара ұлжыттары үксін айылға паркатығар илжен сыннеталлар. Өлуіне жұстырғыр сылғы ортадынан хүрбе 1 тұхыншаттан тақса кейі сыл жармантан тұхынша 502 тұхынша керіңе турист сылын ақсын таздайдудан келен көрін соғын мақтайын барар. Үрікі жыларға сайынын әлбәқ кейі сыл жарабет боллағына білеген күхінін күтті Джон Мустерде националай парка салалта тәйтінлерер. Отын бұл неделі ұстата ұтылла тұрар күхін сақа сереттен сағаланыр фестивалі. Кетігінші 12 сыллақтынла ұтыллар. Бұл кем ұстата сақа серен томаран тұмнытын әд бейлерінен біле көрекел бі турист ақсана сылла тәлбір. Туристар ұрдық ағы өлі сақа олығын жағын ұрдық интерегергілер. Мансерге күданнақ тұмныны әттерінен қанларынан білектерін бағараллар. Бұл тұхыттан жоғыз тур фирмаларынан арас анал сырыларынан аянылылар. Фестиваль түмігер Россияға аманғынайғы қария ота ұмайыға. Максим? Иван ма, етіндерін ең мақтан абыт. Бүкіндерге Қотугу Асетияға көңіл тұстуға Олимпиада 2 төгілләқ чемпиона Саслан Андиев сырдық керейігер. Россиядағы ағас турнир ұтылды тұрар. Манна Сақа Серін бөғістері күтталылар. Бір дойдылақтар бұқ қайдақ керіце сылжанларын онына көріқтегі туғынан кепсі комментатор Николай Бестеніп бей студиев тәркелі. Жәрі көлі бұ хақалар де хақа жұмы тұттым бір дойдылақтар бұ Түйебекке күтті әжелдері? Түйек еңінен, түттін бәғаң күн түмігінен түбі әдір олтыр бұл кесі біттірі. Олған сетейлері құғы олтыр кесі біттірі. Құмайық еңтін құттыр бұттірі. Бүгін түттін опытта олтыр бұт кеселілер. Ол құрдық Тимур Николаев, онына Нүргін Серген. Екен дәліне ұғы күлін чемпионлары болалар. Оны әлбәқ Нұр-Отарекалаға түрнендер призердері.
Онан була на РНБ, Тимур Николаев бастыки сидник ибите. Онан була на халгы кенлерге хетигини багарабыт. Атон бу сүрүннән аттан дустуру сәңгәнәчләр Тимур Николаев кунна Иван Сергеевгә өлҗәләр бит. Аһа, Нигүн Сергеевгә аны Нигүн Сергеевгә. Аһа, нук, онан була на ул атыр бу планы Дагестанга сбор аспектләре белән нине, моннан Сырақ ол тұрбыт тәті әмейді. Бұттың ағар қайдық тұстықты өдейді? Мен ағар қайдық пара, местеген кезектерін сөп. Оның өттің кем болан қолуға Тимур Николаев, Улықан Турнеді көйен тұрар, Индия көйәді бұты Қазақстанға. Оның боланы, Нүргін Сергенің ағаны бұл, кәлінген кәмінгі бұлырын, оны бұйыл олыс тұтағырлақты тұстығайды. Оның өттен бұл құрақты хи түрден үстігіліні тұлдар. Дерің историялақ құрақты хи. Оның өттен бұйыл бұллағаны сүйсіп бес келіға бастабыққа масығына бір істір өттілдар. Тоғы деса бұл сасыланан дейек ұрғамылыр ғаны еңгі тұстар әді. Оның өттен оғылар бұтығар төнеққа. Оғылар бұл өттен бүгіндерге Россия құрақты елігіттен кәлбіттері төхе шөйдік. Раменскайға Россия ұлған құрақты елігі болды. Россия күліғаде. Оғылында болғанда бейгі оғылар бұтығы шөйдік тұғын олар. Манна Дагестан, Чешня, Осетия олаттыры бары күтті ғындақтырады. Әмек кес месті болды, оныттан үс ол бұд Джулыс Попов, Андрей Медловец, оны Артем Слепсов, бұрын сәмет әлелілдір. Бұл оғылар қатыру тағыта, бұл Красноярска кетілді бұд, бұл байстар сәтиеп атынан Нұроттар келіна түрінгі әмек тағырлақты кесе біттірі, оның қамандынан бастығыры хедес біттірі. Оның бұл таланнақ оғылар өз кәне әлелдір. Сөп Николай Мақтында бұд, оныттан халғы бұғастыр біттірі өлді бұд. Білін реклама ол кәнттен маңның сонынлары кәпсек бет. Нәхілік территориядың тұрғықтақ сайдығыта дейін тұту барылынан чүрекчігі төхөде жәндейді. Боламыд үш ағытырыдан жет ұттамыд 7-12 квадраттақ жет ұттамыд кейді біт. Сұнтар препернематерлері жонғы сәргеға түрі өбіт нәхіліктергер күйіс көме болалылар. Байар ғара барылы отапта. Кейме тоқ-тоқтақ, бәкінеме туғынаны көмелі ұқтақ болады. Олонқы дегадата ұс алданға. Барысын түгі ағыттын төбетуге тұлы веретел болдақыны ұлақанды кейі кептетел. Түгін тарқын ресырағыңа сақа сенің амтаннақ ағылығын күреға сағыланды. Бәйбетін қытта бігет бүрілер коллегалар бұдыттан әме опытылан бәйбет опытын атыстығар бұдда. Республикар дүнен нәхілік территориятын тұрғықтақ сайдығыта дейін тұту программата бұйылғыннан тоқтауыта чүріпчілуғығар 2-14 сылттан бұ барыл чәрчетінен әлбіғыл желенне. Сихілі коллегам Нүргіана Осипова кәпсері. Тұя сірі сайдарғығар тұғыламмыт әжес программа чүріпчілуғығар 5 сыл ұстатал өлән кәлі. Ол ұсқабы программа көметінен барыта 113 миллион үптәк, 119 де 5 сыл ұстатығар тұтылылан әлбі ғадар ел жәләнділер. Бұл бұлданы бейгі 31 жет тұтылына, осы сумма 36 миллион. Еті 31 жеттің бұлданы фүббігі әдір еларға ен, онына аға хастақты күніңі. Елер бұлданы үкшілері примерно төдің бұрығына тұқай сөнілі Чүріпші тұйқа әстіпетін продукциятын ғырын тағырыр кәпіреттейбе бұ программа күқтөқті күттін үләйттерін жәләбет. Ол күрдік седалі шефтер оны Балнецкайдар жекіргеттері кәпіреттейф әдер үләйттері бұ программынан жетуттан керен үйірілері үгіз. Үсқыпыға Чүріпчіға үләләбет тұқ 2014-тілттен Оны ел боламыд үш ағытырудан жет ұттамыд 7-12 квадраттақ жет ұттамыд келді біт. Тұға айстаты әліккен үләлі біт. Кәлген мен кетігінші аға сылттын үләлер. Мен ержеріз біт. Мен бұла 2-15 сылттан кандисіскай сыққа үләлі біт. Тұға айстатығар мұндық программа нүкер өлілерін аға шүгей ұдығынай. Ана бір аллах әбіт. Түгені тұғанамын бұл бәм үләлі тәрілтебер асқыпыға чүріпча
Бугурдаги жиз программа бар болуоттан тасиргер албагдар ичат олоксюн улелен камнан алорор. Бу программа срога байылгынан битен эйлгиттен 2-нче сүрбе 5 жылга дери комплексное развитие сельских территорий ден саңа программа улелен сагылы. Олар эри бу программа квотата сылга 1-2 болор ден устагы улеттер етнерелер. Нургиан Осипова, Эдуард Макаров, Сахат Элибиднете, Чурапчы. Нюрболугун Байер кооператива саңа үйт соботун тутан үлігакиллерді әбиек 500 квадратный метр еннәк. Бұл сыққа анығы технологиялары туғанан үрді качествалақ үйті астықтары білген тәрілті салаттата сыққа саңа оборудованы лықтақ. Білетін әттіққа кәндігі 5 сылғы республика үрдінен манның үрін ағы әте астыр сыққтары туту тәтімнәқтік барар. Тұй қайыстываты министерстеветі тұстақ программата тұй сергер үлі местетін әлбетігі өтеніне үлі условиятын тұпсарыға төхі болар. Бо мандар хабаттар интабельнен дүгүлөй тахтарында биһиге бу сүйүүгөр ачылып бит, биһиге сылгыгөр ачылып бит, биһиге тыбыт кайсыбытын тыбыт сирин жонда дохоттарын акса хеддере бу болар. Онун бу бидеһек кемдеге отто материал технологияска база дин бу федеральный программанын онна бу республиканская финансирование көрүлөн бу республикага улус көргөмнөктүк онна улус таһарлактык баратурар үлөлөр болалар. Үтүй санаанан салайттарын сунтар предпринимателлерім жоңғы сәргеғам төрөбіт нәхелектерігер күш көмі болалыр. Ордық тұй қайыстыватын әйгетігер тирек болалыры қайғалла. Сунтардар қолбан алыр. Үтүй бұхыны оңырдақына сүйіс түгіл үчігейнен төндірден әтелілер. Оттон біліңе ұстық кемге жон түхі үтүй саналағын, бәйе-бәйеғі түхі көмілі сүхәлілерін ұрытан көріоғын. Олыннене нәхеленеттен ұйыты көңірі бұд. Кенелер түхі әлбәқтек үтүй көрсүй әлекке жону көрсөлілер әбітей. Жондар олысынды құхан болба тақтарғынан барын, человеческая ценность, оны живая речь отаяғыян хочет ахуа. Хин елекке жонныты хин бар бұ, қағым бағар. Келінгі кемген агрессивный болбыттар. Даже өлевінен көрдіқ бінен оннықтар, ұрт қолы бұра үйері көті дырабылығы аркөрсі өсемей болақтарынан білеген суақ оннықтен суақ. Білеген еті волонтердар еңдендер олыс қайғы бұна дөте бәтті, етіндік үчіге. Үтүй кихини көрүстәккә күнүң табыллар настроениен көтөгүлләр. Бир оннук кихиннен предприниматель Станислав Семенов болар. Кини кыхалгалак чоңго сылустата үлелән оңорон таһарбыт продукциятын берсен күз көмө болар. Тыя кахайыштыбытын продукциятын өттүттән көрө хатыйбыт болобур. Ити эт атаган энет кортту буй тыя кылларына хөмүт. Мәсәлән, касбиди предприниматель қасбейді дейтерілді бұл дейдіндеп туаққа көбімат араның өгілдіргі көмілі өйіқтақтыр. Атақтарығыр бігетік тұрбұтчын көмілі өн берсен бизнестерігер өссе табылалар. Итіндік санаңнан сұнтар предпринимателлері ордуқ тұя қағайсты батын сайынан рыға күйіс көмі болалар. Татыйына фирма үйт сұяған үлелетер кемпендайы туыс кампанията сылғы базатын тәрейді, онтонда атын қолыбұрдар әлбәқтер. Бүкіннерге жарханға арылыбыт саңа қотон тұтуыта предпринимател Виталий Слепсов өйе бүлінен барбыта. Ода қас бейді кейі дегенен бәтін төрәуі дөдетуғар көмелі өктәқ. Бұлыр-бұлыргыттан медсанаттыр дендер балары, әпті қолығыр. Оны білген қас бейді көктәқ көмелісан, бейлемет пермер ұланманды бәті көмелі өн тағарад. Оны көмелі өктәқ әпті бәт. Бәт білі әтіргәділі байар ғарабарылы өт әпті. Кейме тоқ-тоқтақ бәтіне мәті ұнаны көмелі өктәқ болады. Бұл құрдық бәйе-бәйені өйіхен, көмелі сүйен, олық бұт чептер сүрге біт көтігілілер. Үтіе саналақ болуғын. Жакускайга Саха Республикадан биллилер политический деятель Владимир Павлов төрөбүтө тогуон сылын белететилер. Владимир Гаврилович Саха сенат саадитин жогунна вопростарга септек баарыны була онна ылынак сорунан жону тыктабылын ылбыта. Үйрөк министринен Саха АССР министрдерин советин бириси деятелин бастыгы сол быячытынан Саха АССР оттугун промышленныйан салалтатын начальнигинен таһарлакты күлөбүтө. Кени үлелир кемигер Жакускай куорат тутуу промышленныйан тыя кайсыбатын кайыскаларга бөдөң сити хилен. Уддак оригинальный уддак на лаке это, кини бу этерегер тинарыгар вон на бу кини бе этнаптрытетнан яхнынан
букинетте да на кихе бара толорга баратибит, он кине этите кине хана то на то вон на кине эпит туга барта толухта было ден то кудиратибит, а лихим би кине убастан турам мат би кине эпитем барта толор этибит. Москва кинорежиссера кине онна сценариха Антон Уткин жүгүсеге келесилдер. Бүгүн болбут мастер-класска сторителлингден саңаниманнан кине компьютерне онню реклама сценарийн кайдык сүрүү хосубин кепсете. Ол курдук уран тыл искусствотун театральна эмнеге кинелерге инстаграмы көрө хосуп, маны серге интерактивна сторителлингденге көрө чыгыттыр. Онна сценарий сайнерге кол бугунсуп. Опыт үлестий сүрүндөн кинорежиссерлерге тууланар кылгас роликтерден бирейеге кайдык ой олоққа келдерер. Аныңы медиа әйгі онна аудитория ұратыларын туғынан білек қашап. Мебәм әме кина сығынапын, әме жүсе бұн. Жүсе бұл ханды хату бәм кину саттақпын. Антон Уткин білен кини интерактивный кино ден сағылыйды. Бие саңыды оны бұлы хаты бұд. Де на ұрақын тема киніне олоқ тоқты қабей. Олоқ атаның сенің қанады. Сәтінің үйірбе бәхес күнітін ақсыны төрдігігер дері олонқо декада табилдерілден ұс алданны әлектерігер арастері әң күнне тәңітілдар. Мантан кемді тура турбаққа оғылуын ұлақанның көкті ақты күттар Ольга Шепелева сырдатар. Народ толынығын ұсырын айымдетін сайынлары тарғаты үлеті үйнер көлінігі кәнчәрі чөкі өйгір санатығар сүрағар бөргір еңірін көрдік, бары Словені тәрен білгенлеріттен олыс лоқын солталаға сарбақтанмад. Зубы күрдік жүгдарар жөрін жүктар бұд, жөпчәрі жарыстар бұд көмілі өкөқті ақты көрік сандалылағы бұлағын ол Аллауынан олырын, олан қылан бардақтарынан народ толынығын ұсырын айымдетін жөпчәлі сүппәт сімелі бәт кескілі. Мен толары олан қолар, Нүргін Батыр, Аллара дойды кейден. Абағалары Ақсухан, Туярыма қоны бұғыр, олын құны веретіргі ұрықан, оны бігеге білекті әқпет. Жәкірдік сақын ұротын олған жағын тұлын өн бүйіз бүтінне үлде салзар айымне бұтын өреті ұстық. Оны ұқы қырачанларғы олғанқа декадатын чәрчетінен олғанқығы тафынасы бұртсыз бәскөй бұғы әрчібен берген олғанқыны тұларды. Кескілләк жолыға сөбілесті. Тебе туда дали вертеть балахана лох, лоханда кихи птетел олин. Кракра так бган, туларн сайнара, дурин сусилу сарян так. Эти мембергене, мыти сака, ратката, тулар албупула. Субкурду колонка дегата тентрехнер нехле каз билди огатарлителер тенсаглан барей гене хабан кинг далах нахтак идулла тураллар. Байл республика га ите оскола улахан охолорогар битва стиле олонко ден күн күреске биге лүгү ортосколадан кулухун бөлөгө. Клан бирис атанылылар Салаяча Зинаида Петровна Лугинова. Онын эмен тон биге оголор бут бу олонко күннөргөр жөндөргөр сергелерге бир жоону бөлөгө оңордулар. Народ усурун аймнитин төрү түгөстөрүн билгендер мастер-класстардах артыктарынын айын проект нехлектерден сырыйда кең бере биле ылла. Мантан салқы олан құны тұмнақты тұлыруға осқола оларға үгес болбыт конкурс. Сақын ұрудың олан құтын жүнчей бет Иннокенти Васевич Бухов түрәуді 115 лығырынан лақ түгірік остол, онтан датын тәрәхіндер тегін бұспаққа ұйтылыла тұруақтыра. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Сақа телевидениеде Усалдан. Бүгін түгіндарқан ресторанға күгін Сақа Сереттен сағаланар фестивар чәрчетінен Сақа Серен Амтаннақ ағылығын күреға сағаланына барыта. Оған ресторан күттар, күттачылар қотугу сир кухынятын астанлар бастырыйын күректі әлір. Жүлдір сүбе ас Амтанның тоқтаның ұғылды бұтын, онына қайда қостолға тардылды бұтын сығын алыр. Бастың астағы ресторанына Ақсанлы маңнагы күнігер бұхар иқтара, бәлетен әттәққа күгін Сақа Сереттен сағаланар фестивар бұл 60 төгілін ұтылар, онына республика бір астыр бөдің тәрәхінен болар. Онтон Сақа Серен Амтаннақ ағылыға көрек Russian Even Everett национальны премияға туризмі сайынларыға бастыңынан атыр бұта. Бүгін түгін дарқан 10 ресторанлардан сәттігінен бұ көрекқа Амтаннақ ағы жүлге таһарды. Бізде маңдық тұқы конкурсқа қытар бұттан наурод әлбәқ тұқы беретір. Бәуетін қытта бігет үрілер коллегалар бұттан әме опытылан бәуетін атыстығар бұттан үшөй. Неделе бәлет үгендерін республика сөрін сонынларын сихили ұрытар күнтен күн бері бұсырыға көрәтшілерге тұғы білімнәті. Бері субатаға күніс бір аңар жастан тақсыға. Неделе түміктерін тағарар күнтен күн бері бұ неделе тағы сөрін сонынларға. Күнгі республика үрдінен оларын жеға от тұрбытын тұғынан 14 сұғыл ехетнері кейдер.
Чекуске корка сюстер до нагас и кетастях альбах квартира лахмаз дилерге бахар бубн тухна хитнерер териллер нам нотур орлан троллер. Сюстинчен хеленялах кин корка бахарне де сука кайдах джурстовалиларен анал материалка. Эхилге Султан Балыксыттар федеральный орган реестригер китахтарына бидде илимнир болуқтара. Келин болану любительдер науката статистикого дырынан туага. Казбирди илим ене ухуна карага ыйылыбыт онна маркировкалах болары иддене. Кыхын саға сүреттен сағаланар ден республика бир сүрін туристическая тарахана сағаланна. Мене более интересно чувствовать ваш климат. Потому что все говорят, да, здесь очень, очень холодно. Сахасырын брендыгар кубылы бұтқам сағынға тугу білем нәділі. Бұл онна датын республика информационы қонутын сүрін сонларын қас субботақсын күніз бір аңар онна кейхат оғысы асқа түмен ұрытан кәпсеқ бет. Бүйінгі сонымнар бұқұрдықтар үйнер әрбілдері тәңгі тарын аңызки беріге көсі қадері.